Ambo sawa boteya na manfe na te na okampo abasengedi bandolo bailimba dikalo ya lobabedi abinyo bese lokotome boso bajenela nyole kongla dikalo TV mboa lobabedi na sangwa onyamboa wonjamuna lobabedi tete pisa ndumba kinya maso jongola bambambe di matube ewuda longe bama soma owa bunyaba bwa. Amboa sawa ponda emapo ni ponda momene eminda ponde matimbisende mo umbusa kabato bena basi mapule owale oboso. Ponda emapo nye na mona monya sute anga meno obeise momene na motina lam linde oweniye. Ponda emapo so langa meno beise biso miedi miedi maboso minde na di ndubele na lelambwenge di poye di ndemba nenie. Na dubende oye pepa unyana na bomane na tete na yeye bamalane mba oten. Nganyana na tem tangala londo te uwala oten. Na dubende oye pepa nyana nena semekakale ya malaten. Na dubende oye ne papa onyola na mlima mwa mudiele mbana nale oten. Batete badiele biso kambia kona mulongo te mubentina. Amulongo mwasawa tina longo lesonde uweni. Uweni omene nona mboa nyaja nde babote mingumba bobabu bayanga dimbambe bane baluwamo nde moto ekwali. Ponda sonde nyesise ni nkawa senganona beboledi bangondo bemabotia ngondo dimbambe lasu. Otete na bebe boledi bangondo dimende pene nyaka obomane babote mingumba bawan dube ditete lasu otete na ngondo. Nde ni ngondo mene epulana boba su bimi na idia nyalingeya dimbambe lasu. Jono kiewa. Dieskiso senga miendi mima weye biso mine mona motote oyo epola o. Amboa sawa wapeteme kamotomo olome badiele owa mwendi olangwe babona lambote o epola o. Dube labane o epola o. Dube lasu pe o dimbambe lasu. Mboa loba bedi nyabata yikele na lambote opola o ebanjana mlongote muben tina. Loba bedi oboso, loba bedi omlema, mboa sawa londona selele.